Медицинон уагдӕттӕ цалцӕггонд цӕуынц республикӕйы районты дӕр. Хъӕутӕ аразынц фелсырон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Ног бӕстыхӕйтты иу иннӕйы фӕдыл гом кӕнынц. Зӕгъӕм, ахӕм ӕхсызгон лӕвар ӕрӕджы бакодтой Тарскӕйы цӕрджытӕн. Хъӕуы байгом кодтой ног амбулатори. Арӕзтадон куыстытӕ цыдысты сӕрмагонд федералон программӕйы фӕрӕзты руаджы. Ныр бынӕттон цӕрджытӕн фӕзынд фадат хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс фенынӕн. Цы уавӕртӕ дзы скодтой, уыдон сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Ацы ног цалцӕггонд амбулатори йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ӕртӕ къуыри размӕ. Кӕд нырма хӕрзӕрӕджы райдыдта кусын, уӕддӕр ардӕм бирӕ адӕм цӕуынц. Ис дзы терапевт, сывӕллӕтты дохтыр, стӕй акушер, уӕдӕ ма дзы тагъд рӕстӕджы райдайдзӕн кусын дӕндӕгты дохтыр дӕр. Заууат бынӕтты бӕсты ног ӕмӕ райдзаст агъуыстытӕ. Зӕронд медицинон ифтонггӕрзты бӕсты та нырыккон технологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕ. Тарскӕйы хъӕуы цӕрджыты ныр нал хъӕуы тыхсын сӕ амбулаторийыл. Ныртӕккӕ адӕмӕн сӕ бон у бацӕуын ног арӕзт бӕстыхаймӕ. Горӕтгӕрон районы центрон рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Аскеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, амбулатори кусы ӕртӕ къуыри, фӕлӕ чысыл рӕстӕгмӕ ӕххуыс бирӕ адӕм бацагуырдтой. Нӕ хостӕ бынаты сты, нӕ хостӕ нын бӕнцам. Ӕмӕ дохтырты куы фӕхъӕуынц, уӕд сӕ ардыгӕй райсынц ӕмӕ сӕ рынчынтӕн раттынц, та сӕ стационармӕ бахӕссынц. Ерман, бӕлвырддӕр зӕгъ, кӕд байгом и ацы амбулатори, стӕй раздӕр куыд уыди? Ма фыццаг хатт. Ну, нӕ куысты бынӕттӕ уыдысты раздӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуыздӕрхъуаг. Ныр ног амбулатори бакодтой ӕмӕ нӕ куысты уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр сты. Ир нӕ бон у, куыд, куыд зӕгъын ӕй, дохтыр хъуамӕ бада иунӕгӕй йӕхи кабинеты ӕмӕ ир бада иунӕгӕй йӕхи кабинеты ӕмӕ адӕмимӕ афтӕ кусы. Алкӕмӕн дӕр кабинеттӕ фаг кӕны. Ӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы ног амбулаторимӕ гӕсгӕ дӕр алцыдӕр дзы ис. Хъӕуы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕронд рынчындоны боныгон дзӕбӕхгӕнӕн хайадӕй уӕлдай ма ам уыд, ӕхсӕвиуат кӕм кодтой, ахӕм бынат дӕр. Медицинон ӕххуыс райсынмӕ цыдысты нӕ республикӕйы алы районтӕй, стӕй ма уымӕй уӕлдай иннӕ регионтӕй дӕр. Фӕлӕ цалцӕггӕнинаг кӕй уыд, уый тыххӕй йын йӕ бӕсты сарӕзтой амбулатори. Наниты Аскер куыд бафиппайдта, афтӕмӕй зӕронд бӕстыхай сцалцӕг кӕнынмӕ чысыл фӕрӕзтӕ нӕ хъуыд. Стӕй Тарскӕйы уыйбӕрц адӕм нӕ цӕры, цӕмӕй дзы ахӕм рынчындон ӕххӕстӕй куса, уый тыххӕй. Фӕлӕ ныры онг бонӕй дзӕбӕхгӕнӕн хайад ӕппӕт уыцы хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кодта. Ацы кабинетӕй та сарӕзтам дневной стационар. Ам нӕм ис дневной стационар, цӕмӕй нӕ адӕм, нӕ РЦ круглосуточный стационар сӕм куы нӕ хъӕуа, уӕд вӕййынц ам. Мӕ сын скӕнынц сӕ манипуляцитӕ райсомӕй изӕрӕй. Ну, сӕ хӕдзармӕ цӕуынц. Ерын уже нал сӕ фӕхӕссӕвӕн Октябрьскимӕ, цӕмӕй уым скӕны капельницӕтӕ, это больницӕйы хуыссынмӕ, цӕмӕй исты хостӕ райсой, уый тыххӕй. Хӕмыцаты Ритӕ бирӕ азты дӕргъы фӕллой кӕны Тарскӕйы цӕрджытӕн. У амбулаторийы разамонӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уавӕртӕ зынгӕ кӕй фӕхуыздӕр сты, уый тыххӕй куыст фӕрогдӕр ис. Раздӕр ахӕм аив бынаты нӕ фӕллой кодта. Мӕхӕдӕг ма ноджы сывӕллӕтты дохтырӕй дӕр кусын. Мӕ куыд хицау, афтӕ мӕ куыст у, цӕмӕй куыстуат адӕмы рынчынты ӕрбацыдмӕ уа сыгъдӕг, мигӕнӕнтӕ уа мӕ кусджытӕн сӕ бынӕттӕ уой райдзаст, ма цӕмӕй кусгӕгӕнгӕй ма сӕуыл тыхсой, уый тыххӕй сын уыцы уавӕртӕ ӕвӕрӕм. Нӕуи куыд сывӕллӕтты дохтыр, афтӕ та сывӕллӕттӕ чи рынчынӕй, чи профилактический осмотртӕм цӕуынц, ма уыдӕттӕ уынын. Сывӕллӕтты искуыдӕм ӕрвитын куы фӕхъӕуы, уӕд сӕ ӕрвитӕм. Ныр Тарскӕйы амбулатори ног фӕткмӕ гӕсгӕ кусдзӕн къуырисӕрӕй сабатмӕ. Адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райсын райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Къутӕрты Айдӕ Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.